Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh buat sanak dulur dimanapun berada, terutama di wilayah Gelombang, di zona 1, zona 2, dan zona 3, dan juga di wilayah sekitarnya OI, Marinim, dan wilayah Sumsel. Saat ini telah hadir waterboom Amri Rales, wahana untuk anak-anak. Kami waterboom Rales menyediakan tempat prewedding bagi fotografer yang ingin mengadakan prewedding. Kami sediakan tempat di waterboom Amri Rales, dan juga kami menyediakan fotografer khusus dari waterboom Amri Rales. Silakan menghubungi di sini. Demikian penyampaian saya selaku pimpinan daripada wahana ini. Salam dari saya, salam santun Big Boss Rales Amri.